الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وعلى آله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Deerɗiraaɓe juulɓe, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, Allah ceniiɗo hoynani en, en timmini lewru suumaye. Allah ceniiɗo jaɓan en hannde suumayeeje meeɗen, Allah jaɓan en hannde daraago meeɗen lewru suumaye. Allah ceniiɗo jaɓan en do'aaji meeɗen. Allahu subhanahu wa ta'ala mo ndeweten oo ɗo, o heeroraaka lewru suumaye, o keeroraaɗo kala lebbi fuu. Ɓii Aadamaajo fanno o geeto, o senndirtaa be rewgo Allah ceniiɗo. Bal nder alaamaaji jaɓaneego kuugal boonngal, ɓii Aadamaajo tokkitina boonngal ɓaawo boonngal. Kadi, annabiijo meeɗen sallallahu alayhi wa sallam, bana wari haa Sahihu Muslim, hadiisewol Abu Ayyub al Ansari, Allah ceniiɗo yerdo mo. Abu Ayyub, kanko weerni annabiijo meeɗen Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kanko weerni annabiijo meeɗen Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nde annabiijo sallallahu alayhi wa sallam hannde warno Madina waɗi hijra. Warno Madina waɗi hijra, Abu Ayyuba weerni annabiijo meeɗen sallallahu alayhi wa sallam. Kadi hadiisol Abu Ayyub al Ansari, annabiijo sallallahu alayhi wa sallam wi: "Man sama Ramadan," ko moye nder juulɓe suumi lewru suumaye, ko moye suumi lewru suumaye, man ɗo nanngan hannde gorko, nanngan debbo, nanngan mawɗo, nanngan pamaro, nanngan cuumiiɗo lewru man ndu fuu, nanngan hannde mo geldol waɗi ɗum hannde yari lewru ndu ɗo fuu, nanngan mo hannde cuumiiɗo lewru suumaye ndu ɗo, cuumiiɗo lewru suumaye ndu ɗo, yaani cuumiiɗo ndu, no suumayere man nde wa'i fuu, en anndi ɓural lewru suumaye. Thumma atba'ahu, nden hooti o tokkini suumayere ndu ɗo, sittan 6 min Shawwal, lewru Shawwal, kana ɗum lattano mo ka siyami dahri, bana suumaago zamanu. Maana man, nyande darngal to Allah ceniiɗo jaɓani mo suumayere maako, jaɓani mo 6 ɗe o suumi nder Shawwal, o wara nyande darngal ba ɓii Aadamaajo mo meeɗaa yargo sam. O meeɗaa yargo sam. Allahu subhanahu wa ta'ala biiɗo haa suurawol Baqara: "Wallahu yudha'ifu liman yasha." Allah ceniiɗo o sowanan mbarjaari mo o muuyi. O sowanan mbarjaari o muuyi, taa goɗɗo wi'a hannde, noy ɗum warata, mbi'en Allah ceniiɗo o sowanan mo muuyi. Idan, ɗo ɗum ɓural nder lewru Shawwal. Lewru Shawwal, to annabiijo herɗini be nyalɗe ɗe ɗo. Lewru Shawwal ɗon mari keeraruyeeji goɗɗi bo, deerɗiraaɓe juulɓe, kanjum woni lebbi hijjoore bo puɗɗi. Allahu tabaraka wa ta'ala biiɗo haa suurawol Baqara: "Al-hajju ashhurun ma'lumat." Hijjoore ɗum lebbi anndaaɗi. Idan annabiijo wanginan en kanjum woni Shawwal, be Zulqa'ada, be Zulhijja. Yaani misaalu man to ɓii Aadamaajo, nyande hannde 29, aw nyande 30 suumaye ɗo, to goɗɗo waɗino anniya nasti hijjoore, hijjoore man jaɓataake. Amma nyande juulde, hijjoore jaɓete ngam wakkati man nasti, bana masalan, to wakkati zuura nasti, to wakkati asiri nasti, to a waɗi anniya zuura, diga zuura waɗaay, na ko juulɗa juulde man jaɓataake. Asee hijjoore bo woodi wakkatiiji, woodi aran muuɗum, woodi ragare muuɗum. Asee fuɗɗam muuɗum ɗum lewru Shawwal ndu ngonɗen ndu ɗo. Asee ndu ɗon mari ɓure ɗiɗi. Ɓural kam hannde cuumiiɗo nder maaru nyalɗe 6, o tokkini suumaye fuu fotanan mo be suumaago zamanu fuu. Ɓural gonngal bo kanjum woni dewal laatiingal ruknu on nder ruknuuji diina Islaama, kanjum woni hijjoore. Ɓii Aadamaajo wattaa anniya man sey nyaake nder lewru ndu ɗo e ko yaago yeeso. Deerɗiraaɓe juulɓe, ɓii Aadamaajo ɗum hidde ko o suklano kuugal maako, o suklano jaɓaneego kuugal ngal ɗo. Naa huugo kuugal, naa suura kuugal, naa suumaago meeɗen woni hannde tedduɗum haa meeɗen, naa hannde daraago meeɗen jemma woni tedduɗum, naa waɗgo do'a. Lakin Allah ceniiɗo jaɓani en na, walla jaɓanaay en? Ɗum huunde nde anndaaka, deerɗiraaɓe. Ɗum huunde nde anndaaka, lakin Allah ceniiɗo waɗani ɗum alaamaaji, ka nder alaamaaji man ɓii Aadamaajo waɗa boonngal, tokkina boonngal. To a waɗi boonngal, a tokkini boonngal, asee nden kam ɗum alaama Allah jaɓani ma boonngal maaɗa. Boonngal bo Allah ceniiɗo jaɓataa ngal sey ɓii Aadamaajo laatiiɗo kulɗo Allah. Allah ceniiɗo wi haa ɓiɓɓe annabi Aadama ɗiɗo, ɓe laatakeno Haabila be Qaabila bana fassirooɓe mbi'ata en. Ɓe laatakeno mo oo ɗo ma hannde ndemri mari, aawre mari, gawri mari, oo bo dabbaaji mari. Ɓe ɗiɗo fuu ɓe ɓadori Allah Ceniiɗo. Zaman man bo to ɓii Aadamaajo ɓadorake Allah Ceniiɗo, yiite wara diga dow asama hoo'a huunde muuɗum, ɗo alaama jaɓaneego. Hannde gooto maɓɓe ɗon mari hannde dabbaaji, gooto bo ɗon mari gawri. Jawmu dabbaaji Allah Ceniiɗo jaɓani ɗum. Allah Ceniiɗo jaɓani ɗum, jawmu gawri Allah Ceniiɗo jaɓanaay ɗum. Ɗum moƴƴere Allah Ceniiɗo, Allah Ceniiɗo watta nde haa muuyi. Nden mo jaɓanaaka o wi, "Mi mbarete an mo jaɓanaaɗo. A ɓuri yam." Nganyaandi, kanjum mbinoɗen nganyaandi hannde nyaaman kuuɗe booɗɗe bana hannde yiite nyaamrata kuuɗe joorɗe. Oya man jaabi mo, wi mo, "Innama yataqabbalu Llahu minal muttaqin." Allah Ceniiɗo kam, innama jaɓana ɓii Aadamaajo kulɗo Allah. Asee nden kam, naa min woni sababu haɗi kuuɗe maaɗa njaɓaaka. Kuuɗe ma kam her maaɗa ton, innama ta'irukum ma'akum. Hersunku ma kam haa ma ton woni, ngam a laataaki a kulɗo Allah, kanjum waɗi Allah Ceniiɗo jaɓanaay ma. Allah Ceniiɗo jaɓanaay ma. Idan, diga fuɗɗam ɓiɓɓe Aadama'en ɓe cuklani jaɓaneego Allah Ceniiɗo. Diga fuɗɗam ɓiɓɓe Aadama'en ɓe cuklani jaɓaneego Allah Ceniiɗo. Idan Allah Ceniiɗo jaɓan en suumayeere meeɗen, suumayeere ndu mewɗo. Idan ɓii Aadamaajo siftora suumo jeego ɗum, asee nden kam ɗum alaama Allah Ceniiɗo jaɓani mo booɗɗe maako ɗe. En anndi Annabi Ibrahim alayhi salam be Annabi Ismail, Allah Ceniiɗo jam woni dow maɓɓe, kamɓe ɓe ɗo, nde ɓe kuuwi kuugal bonngal, deerɗiraaɓe juulɓe. Idan ko mbi'eten, mbi'en hannde shar'aama ɓii Aadamaajo to huuwi kuugal bonngal, waɗa du'a Allah jaɓan ɗum ngal, waɗa du'a Allah jaɓan ɗum ngal. Annabi Ibrahim, Annabi Ismail, nde ɓe nyiɓi suudu Kaaba, nde ɓe nyiɓi suudu Kaaba, woodi ko ɓurata hannde mbarjaari ɓurata suudu Kaaba na? Ɓii Aadamaajo nyiɓi juulurde ma noy? Na alaji ɓe mbi'an an kam to a nyiɓi juulurde, alaji an kam na nder aljanna? Na'am. Amma nde ɓe nyiɓi suudu Kaaba ndu, on nanino boɗɗum deerɗiraaɓe, ɓe timmitini ndu. Allahu tabaraka wa ta'ala waddani qissa maɓɓe haa Suratul Baqara, Allah Ceniiɗo wi, "Wa idh yarfa'u Ibrahim al-qawa'id." Siftor wakkati Annabi Ibrahima ɓaŋtata daŋraŋge suudu Kaaba. Minal bayti, suudu, wa Ismaila, e Annabi Ismaila. Nde ɓe ɓaŋti daŋraŋge ɗe ɗo, ɓe mbi, "Rabbana taqabbal minna." Jawmiraawo amin jaɓan min. Jawmiraawo amin jaɓan min. Asee suudu Kaaba ɓe nyiɓi, ko kayru, deerɗiraaɓe juulɓe, ɓe ɗaɓɓitiri Allah Ceniiɗo jaɓana ɓe. Kadi taa ɓii Aadamaajo esitoro, min mi waɗi bonngal nder suumaye, Allah jaɓani yam ngal. A'a, to Allah waɗi bonngal nder suumaye kam, toroɗa Allah jaɓane. Na an kam aɗa jo'ini Allah Ceniiɗo jaɓane. Taqabbal minna innaka anta samiul alim. Ɗo woni ella, ɗo woni moodiɓɓe tafsir mbiyata tasyil. Ko waɗi ngam an o, an woni nanoowo, an woni annduɗo. An woni nanoowo ko min mbi'ata. An woni annduɗo ko woni nder ɓerɗe amin. An woni ko annduɗo ko woni nder ɓerɗe amin. Suudu ndu kam min nyiɓi ndu ngam maaɗa na, walla min nyiɓi ndu ngam riya? Idan deerɗiraaɓe juulɓe, juulɗo fuu sey lorto, laarto kuuɗe muuɗum booɗɗe, laarto kuuɗe muuɗum booɗɗe, ƴama bo Allah Ceniiɗo jaɓana ɗum. Jotta kam deerɗiraaɓe juulɓe, hadiisol ngol en nani ngol, en nani bo ɓii Aadamaajo ko haɓdata fuu hannde Allah Ceniiɗo jaɓana ɗum kuuɗe muuɗum. Kadi suumaago naafilaaji, aw suumaago hannde nyalawmaaje ɗe ɗo, noy ɗum wa'ata, noy ɗum wa'ata, nde cuumotoɗen ɗe, nde cuumotoɗen ɗe? Pottal moodiɓɓe, aw ɗuuɗɗum nder moodiɓɓe ɗon ngi'a, nyande ɗiɗaɓre juulde, nyande tataɓre juulde kam haanaay ɓii Aadamaajo suumo, haanaay ɓii Aadamaajo suumo, ɓii Aadamaajo munya nyalɗe tati ɓaawo juulde, fuɗɗa suumaago man. Ngam man bana tammiɗen yiigo, Imam Maliki wanyi suumaago nyalɗe jeego ɗo, ngam taata jaahili'en ngartira ɗe kanje bo nder suumaye. Ngam taa yimɓe nanda bo bana yimɓe defte, ngam kamɓe bo yimɓe defte ɓe ɓesdino dow suumayeeje ɗe Allah hokki ɓe, ɓesdino dow suumayeeje ɗe Allah hokki ɓe. Idan, nden kam mbi'en ɗe jokkataake, ɗe jokkataake ɓaawo juulde mal kam. A suumtake hannde ni, janngo bo a fuɗɗi Shawwal, an kam haa njaawa timmina. Ko waɗi? Ngam taata hannde majjuɓe ngikka, ɗum luttano suumaye. Taa majjuɓe lutta, ɗum ngikkano suumaye. Ko ɓurata kam ndaynina hakkunde maaje be hannde suumtaago maaɗa, non ɓurata kam. E to joɓe ɗon dow maaɗa. Mas'alatul qada qabla siyami sittin min Shawwal. Ƴamol manngol, ƴamol ɗuuɗngol, ko ngol warata nde weeti fuu. To nder suumaye ndu ɗo, an a debbo, al'aada maaɗa warti, hannde a heɓaay cuumiɗa nyalɗe goɗɗe feere. An a yehi jahaangal, an a nyawnaama, an kaza, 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 kaza fe'ani ma, a heɓaay no cuumiɗa suumayeeru ndu fuu. Jonta kam, a suumoto sitta Shawwal na? Malla a artiran joɓe tawon? Malla noy ngatta nder ɗon man? Moodiɓɓe woodi wiiɓe fanno joɓe ɗon dow maaɗa kam, fanno joɓe ɗon dow maaɗa kam, a suumataako sitta Shawwal. Acca ɗe non. Na'am. Nder moodiɓɓe woodi wiiɓe dagoto cuumoɗa, dagoto cuumoɗa, dagoto cuumoɗa, ko joɓe ɗon dow maaɗa. Woodi woɗɓe ngari caka caka, inchallah mbi'en ɗum konngol man ngol latti caahingol. To hannde ɓii Aadamaajo waawan, to a waawan, njoɓa joɓe maaɗa fuu, nden cuumoɗa sitta Shawwal, ɗo kam non ɓurata. Ɗo kam non ɓurata. To a waawan, njoɓa joɓe maaɗa fuu, cuumoɗa sitta Shawwal, nden kam non ɓurata. E to a waawata bo, a tawi Shawwal man ndu timman bo, hattaama suumaago sitta Shawwal, ndeentina ɗe njoɓata kam yeeso, bana Allah ceniiɗo wi, "Fa iddatun min ayyamin ukhar." Limgal nyalɗe feere, Allah ceniiɗo herɗinay be ɗo man ɗo. E bo ko filla haa Aisha radiyallahu ta'ala anha, Aisha o lattakeno joɓe maako o yoɓata ɗum sey ndey? Sey wayardu suumaye, sey wayardu suumaye, sey wayardu suumaye. Idan nden kam to lattake hande heɓanaaki ma yoɓgo ɗe kam, a suumoto sitta Shawwal ngam Annabiijo rabanni ɗe be zamanu andaaɗo. To sitta Shawwal man saalake, ɗo man ɗo hande ɗum saalake. E moodiɓɓe mbi ɓe en hikma man. To a suumake lewru suumaye, Allah ceniiɗo jaɓani ma lewru suumaye ndu ɗo. A suumake ndu, Allah ceniiɗo jaɓani ma ndu, a woodi mbarjaari lebbi 10. To a suumake nyalɗe 6, Allah ceniiɗo jaɓani ma ɗe, a woodi mbarjaari lebbi 2, idan cika lebbi 12, nden kam ase wallahu yudaifu liman yasha. Allah ceniiɗo ɗo sowana mo muuyi fuu. Idan wi'en ɗum suumayeeje lattiiɗe laaɓɗe. Woodi moodiɓɓe wiiɓe hadisewol Abi Ayyub ɗa, woodi ko wolwa her maagol, lakin ko woni sahi kam, hadisewol man ngol cahingol, deftere Imam Muslim waddata hadiseeji ɗi cahaaki, kala hadiseeji ɗi tawɗen har ton pat ɗi cahiiɗi, saabu pilloowo bi'eteno Sa'ad ibnu Sa'id ibnu Qais, woodi wolwuɓe dow maako, lakin sawab, hadisewol man inchallah ngol cahingol. Banni kadi derɗiraaɓe julɓe, idan nden kam mbi'en hande, ɓii Aadamaajo to waawan yoɓgo kam o yoɓa o fuɗɗa suumaago, e to hande o waawata walla bo suumayeeje man ɗuuri mo bo, hatta mo suumaago sitta Shawwal, hatta mo suumaago sitta Shawwal. Ɗum masala kam moodiɓɓe mbolwi dow muuɗum, hatta mo suumaago sitta Shawwal, e jo'e bo nde o heɓi fuu o yoɓa ɗum. Na'am, banni kadi derɗiraaɓe julɓe. Masala ngoɗka ɗon, kanka woni hande, e ɗume woni hikima, ɗume woni hikima hande suumaago nyalɗe ɗe ɗo, ɗume woni hikima suumaago nyalɗe ɗe ɗo? Ibnu Rajab al-Hanbali e tana muuɗum nder moodiɓɓe, ɓe ngaddani en hikmaaji feere feere feere, hikmaaji jeego tokkindirɗi, inchallah, kanji ɗin ngiɗɗen laargo ɗum har ɗo. Hikmaaji jeego man ɗo, ɓe mbi hande, kanji ɗi fuu ɗi pooɗan ɓii Aadamaajo heynitorto be hikmaaji man, latto hande faama, ngam ɓii Aadamaajo to faami hikma huunde, fooɗan mo o huuwa nde, fooɗan mo o huuwra nde be ko laaɓi. Aran kam ka artirɗen wiigo ɗo, derɗiraaɓe julɓe, kanjum woni to ɓii Aadamaajo suumake jeego man ɗo, tokkindiri hande be suumaye, o timmini suumaago hitaande, o timmini suumaago hitaande. Yani lewru be nyalɗe 6, o heɓi mbarjaari bo lebbi 12. Ba mbiɗen hande lewru suumaye ma to Allah ceniiɗo jaɓani ma ɗum, o woodi mbarjaari lebbi 10, e nyalɗe 6 Shawwalje ɗen bo, o woodi hande mbarjaari lebbi 2. E nyalɗe ɗe bo, to a yiɗi, derɗiraaɓe julɓe, to a yiɗi a suumoto ɗe ɗe tokkindirɗe haa jeego fuu timma. To a yiɗi a suumoto nyalde ɓaawo nyalde. To a yiɗi a suumoto nyande altine, nyande alamisa. To a yiɗi a suumoto nyalɗe daneeje, kanje woni 13, 14, 15. To a yiɗi a tokkindiran ɗe. Lakin mbiɗen hande suumaago ɗe ɓaawo suumaye malmal kam, ko ɓurata kam ɓii Aadamaajo acca haa waɗa nyalɗe 3, ngam heɓa sendindira naafila be farilla. Sendindira naafila be farilla. Idan suumaago ɗe ɗo nder hikmaaji man, nder fa'idaaji man, ɓii Aadamaajo heɓan suumake nyande darngal to wari, ɓe mbi'a wayne ɓii wayne kam o meeɗay yargo sam, o meeɗay yargo sam. Ɗum moƴƴere Allah ceniiɗo bo, wallahu yudaifu liman yasha, wallahu dhul fadlil azim. Allah ceniiɗo o sonan mo o muuyi, Allah ceniiɗo jam moƴƴere ɗuunde. Nder hikmaaji man, derɗiraaɓe julɓe, suumaago nyalɗe 6 ɓaawo suumaago lewru suumaye, ɗum ɗon nandani en bana naafila be farilla. Ɗum nandani en bana naafila be farilla. En mbinoɓe hande Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam lattakeno ɗon no suumo Sha'ban ɗuɗɗum. Annabiijo wi hikma man bo, ɗum lewru kuuɗe ƴoŋtete haa Allah ceniiɗo, e ɗum lewru bo yimɓe fuu ngoytata. Ɗum lewru fuu yimɓe bo ngoytata. Hikma gonga bo, suumaago Sha'ban ɗo ɗon nandi bana hande naafgo diga juulde farilla waɗay. E hande to a timmini suumaye, a waddi jeego bo bana naafgo naafila ɓaawo juulgo. Ɗe ɗon nandi bana naafilaaje ɓaawo juulgo. En andi naafila bo kanjum timmitinan farilla. Nder meeɗen en fuu en andi, en mbaawata suumaago ba Allah ceniiɗo umri en e Nelaaɗo muuɗum. Idan nakka sawnan ton. Idan jeego ɗo, to en cuumake jeego ɗo ngara jokkana en, cuddana en nakkasa ngaɗnga nder suumayeeru ndu caalino ndu ɗo. To woodi ko woni no her ton, to woodi nakkasa, to woodi, to woodi, to woodi, to woodi, nyalɗe jeego ɗe ɗo ɗe ngara kanje ɗe, ɗe cukkana en hande ɗo man ɗo bana hande naafila warata sukka to woodi ko nakkisi haa farilla, derɗiraaɓe julɓe. En mbino masala jaɓaneego suumaago nyalɗe 6 ɓaawo ɓii Aadamaajo suumake lewru suumaye, ɗum alaama Allah ceniiɗo jaɓani ma kuugal maaɗa. Ngam jaɓaneego kuugal kam, ummaatooje caalinooɗe, to kuugal ma jaɓaama, Allah Ceniiɗo wanginane alaama man, ngi'a ɗum. Nden hannde to a yeddi Allah Ceniiɗo bo, ɗum wangana goɗɗo. Kadi zaman men Annabiijo sallallahu alaihi wasallam laataago maako rahmatan lil alamin, Allah Ceniiɗo waɗana en alaamaaji non no keɓtirten kuugal meeɗen bonngal wona. Kadi to ɓii Aadamaajo suumake nyalɗe 6, ɓaawo hannde o suumake suumaye, asee ɗum alaama Allah Ceniiɗo jaɓani mo suumayeeru saalindu ɗo. Ɗum jaɓanani mo suumayeeru saalindu ɗo, kanjum Allah Ceniiɗo foondi mo suumaago 6 Shawwal. Idan ɓii Aadama seyorto ɗum. Hadiisol garngol haa Sunanul Bayhaqi wa gayrihi, nder iimaanaaku ɓii Aadamaajo seyoro kuugal bonngal. Man sarrathu hasanatuhu wa sa'athu sayyi'atuhu fa huwa mu'minun. Ko moye nder meeɗen, to o huuwi kuugal bonngal ɗum seyna mo. To o huuwi kallungal bo ɗum metto mo, alaama nder alaamaaji iimaanaaku. Asee o woodi iimaanaaku, asee o woodi iimaanaaku. Idan suumaago ɗo ɗum alaama ɓii Aadamaajo woodi iimaanaaku, e alaama bo ɓadiima Allah Ceniiɗo jaɓani ɗum hannde suumayeeje muuɗum. Deerɗiraaɓe juulɓe, suumaago suumaye ɗum Allah Ceniiɗo foondata en ɗum. Ngam man Allah Ceniiɗo nde waddi aaya suumaye, Allah Ceniiɗo wi'i, "Wa litukmilul idda wa litukabbirullaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun." Ɓadiima on ngettuma Allah Ceniiɗo. Idan suumaago hannde nyalɗe 6 ɓaawo ɓii Aadamaajo timmini suumaye, ɗum yettugo Allah Ceniiɗo foondi ɗum suumaye. Ɓii Aadamaajo bo, kala nde yetti Allah Ceniiɗo fuu, Allah Ceniiɗo biiɗo, "La in shakartum la azidannakum." To on ngetti yam, wallahi mi ɓesdanan on. Idan siyamuha yakunu shukran ala itmami ni'ma. Bana Allah Ceniiɗo wi'i, "Wa litukmilul iddata wa litukabbirullaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun." Ɗuuɗɗum nder ummaatooje lesdi, Allah Ceniiɗo foondaay ɓe, ɓe keɓta suumaye, ɓe keɓta diina Silaama. An bo Abdallah, Allah Ceniiɗo foondi ma, a heɓti diina Silaama, Allah Ceniiɗo foondi ma, a suumake suumaye, Allah Ceniiɗo foondi ma ndu timmi. Idan cuumoɗa nyalɗe 6 yettugo mo bana ngiinon Annabi Muusa alayhi salam, nde Allah Ceniiɗo halki Fir'auna, Annabi Muusa nyande man waɗi nde ɗum nyande suumaago, waɗi ɗum nyande suumaago, kanjum woni nyande Ashura, kanjum woni nyande Ashura. Idan siyamuha, suumaago 6 Shawwal, shukran, ɗum yettugo Allah Ceniiɗo ala ikmali, timmingo an ni'mati, ni'ma. Na'am. Deerɗiraaɓe juulɓe, ɓii Aadamaajo juulɗo ɗum, kanko on rewata Allah Ceniiɗo lewru suumaye e naa lewru suumaye bo. Suumaago hannde 6 Shawwal, ɗum alaama nder annde kuuɗe booɗɗe ɗum timmata fanno ɓii Aadamaajo geeto kam. Ngam suumaye timmi bo, booɗɗe timmaay. Ngam suumaye timmi bo, booɗɗe timmaay. Idan siyamuha alamatun ala anna al-amala saliha, kuuɗe booɗɗe ɗum la tanqati'u bi nihayati Ramadan. Ɗe timmataa hannde be timmugo suumaye. Fillaama hannde haa hannde saalihinkeejo, suufinkeejo bi'eteeɗo Bishrul Hafi. Nde ɓe mbii mo yimɓe feere ɓe ngedda, ɓe ɗowano Allah Ceniiɗo lewru suumaye, hannde to suumaye timmi, hannde ɓe ngedda Allah Ceniiɗo, o wi'i, "Bi'sal qawmu", halli yimɓe ɓe anndaa Allah Ceniiɗo sey nder lewru suumaye. Idan ɗum alaama hannde kuuɗe booɗɗe ɗum timmataa fanno en ɗon nguuri dow duniya. Ba Allah Ceniiɗo wi'i annabiijo men, "Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin. Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin." Rew jawma, woɗɗitin mo haa nde rewugo mo, bana annabiijo sallallahu alaihi wasallam wi'i, Allah Ceniiɗo wi'i ɗum, "Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lah." Idan, hatta ya'tiyakal yaqinu, haa maayde warane, haa maayde warane. Idan suumaago ɗe ɗo, asee jaka ɓii Aadamaajo juulɗo o, ɗum alaama asee o ɗon nuɗɗini booɗɗe kam, naa suumaye feere muuɗum. Kala nde fuu ɓii Aadamaajo waɗan booɗɗe, kadi ko ƴamete kam Allah Ceniiɗo foondu mo booɗɗe man ɗo ɗe njaɓe. Booɗɗe man ɗo ɗe njaɓe. Kadi, hannde hikmawol ragarewol, hikmawol jeegowol, kanjum hannde ɓii Aadamaajo en anndi to juumake suumaye, ba annabiijo sallallahu alayhi wa sallam wa'ino mimbar. Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam wi'i hannde amin, wi'i amin, wi'i amin, marraaje tati. Marrare arande nde ƴami mo, o wi'i hannde ɓii Aadamaajo mo lewru suumaye tawi ɗum, o yaafaaka. O yaafaaka. Asee nden kam, ɓii Aadamaajo hilɗina haa hoore muuɗum, inchallah, lewru suumaye ndu ɗo ɓe njaafake ɗum, o suumo jeego ɗe ɗo ngam yettugo Allah Ceniiɗo. O suumo jeego ɗe ɗo ngam yettugo Allah. En anndi fakat, hikmawol aranol, aw fa'idawol aranol, kangol ɓurata hannde, kangol ɓurata laataago riicugo her fa'idaaji ɗiɗo. Idan deerɗiraaɓe juulɓe, en lortoto mbi'en hadiisol annabiijo meeɗen sallallahu alayhi wa sallam wi'i, "Man sarrathu hasanatuhu." Ko moye suumaye saalindu ndu ɗo, o sinkaay gulɗum, o sinkaay laafere, o sinkaay, o sinkaay, o sinkaay, bal ɗum seyni mo haa nder ɓernde maako, ɗo ɗum alaama nder alaamaaji ɗume? Alaamaaji iimaanaaku, alaama nder alaamaaji iimaanaaku. Allah Ceniiɗo hokku en iimaanaaku, deerɗiraaɓe. Allah Ceniiɗo waɗ en enen ɓe en seyortooɓe be kuuɗe booɗɗe. Idan, wa sa'athu sayyi'atuhu. Kallungal maako no ngal wa'i fuu, ngal metto mo. To o waɗi huunde hallunde ɗo, nde metto mo, na o yerdo nde non, na o yerdo nde non, walla bo o yelo hande huunde hallunde nde ɗo, o fuɗɗita o waɗa nde. Ɗo bo kanko bo ɗum ɗume? Ɗum alaama imanaaku. Wa sa'athu, metti mo, sayyi'atuhu, kallungal maako. Deerɗiraaɓe julɓe, nder lewru Shawwal ndu ɗo, ɓii Aadamaajo yaawdan yoɓa joɓe muuɗum to hande waawan. Ngam en anndaa hande ngurdam men no foti, en anndaa ngurdam meeɗen no foti, en anndaa ko warata yeeso. E mbi'en bo ɗum lebbi ƴamɗe, ƴamɗe hande suumaye timmi, lakin ƴamɗe hijjoore nasti, ƴamɗe hijjoore nasti. Ɓii Aadamaajo julɗo bo sendirta be rewgo Allah ceniiɗo. Allah ceniiɗo wi: "Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin." Wooɗitin jawma. Mbooɗeenga wooɗitin jawma, kala ko kuwata fuu, to a yaran ngam Allah ceniiɗo, to a nyaaman ngam Allah ceniiɗo, to a hirsan ngam Allah ceniiɗo, to a juulan ngam Allah ceniiɗo, kala bongal fuu, huu ɗum ngam Allah ceniiɗo, hatta ya'tiyakal yaqinu, haa yaqinaaku warane, kanjum woni maayde. Idan juulɗo na suumayeeru feere muuɗum o rewata Allah ceniiɗo, non mbi'en lebbi luttuɗi man fuu o rewan Allah ceniiɗo. Walaa ko sendata mo bo be ɓadaago Allah ceniiɗo be yiɗgo ɗum, sey nyande maayde waɗi, sey nyande maayde waɗi. E maayde bo ɓii Aadamaajo lorto haa Allah ceniiɗo. "Wattaqu yawman turja'una fihi ilallah." Kule nyalde ni lortotoɗon Allah ceniiɗo. "Summa tuwaffa kullu nafsin", yonki fuu hebbinane ma kasabat, ko ki faggi. Yonki fuu hebbinane ma kasabat, gabbi, wa hum la yuzlamun. Alhaali maɓɓe bo ɓe toonyataake. Idan deerɗiraaɓe julɓe, annabiijo men sallallahu alayhi wa sallam lattakeno timminira kuuɗe muuɗum booɗɗe fuu be istigfar. Timminira kuuɗe muuɗum fuu be istigfar. Balla latti ngurdam annabiijo, ragare ngurdam annabiijo, bana wari haa Bukhari, Aisha radiyallahu ta'ala anha, an Aisha radiyallahu ta'ala anha, wi annabiijo jangay Qur'an, yewtay ngewta, waɗay noy, illa Allahumma annabiijo wi'a: "Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk." Idan, colnen ko'e meeɗen, colnen deerɗiraaɓe meeɗen, e iyaluuji meeɗen, suumaago sitta Shawwal, e be neediiji anndaaɗi. Neediwol aranol ma ɓii Aadamaajo hande mo'ina anniya. Needi ɗiɗamri bo, to woodi joɓe dow ngoni dow maako, kanko o ɗo yaawa o yoɓa joɓe man. E needi tataɓri bo, hande to lattake hande ɗum heɓanaaki mo bo, o suumo, inchallah o heɓan mbarjaari sitta Shawwal. Hande nder hande neediiji man mbi'en, to filla, en nani filla wi'e Imam Maliki lattake wanyi suumaago sitta Shawwal. Lakin ɓe mbanginana en ella, kanjum ɓe mbi: "Iza urifa sababu batalal ajabu." To en anndi sababu, hande kayeefi kam wonnake, ko kayɗintirta ɗon ko wonnake. Imam Maliki ɗo wanyi taata yimɓe ngartira ɗe kanje bo nder lewru suumaye. Hande jahili'en, to lattake hande kuuje ngaɗi ni, ɓe ngartira ɗum kanjum man bo nder suumaye ɗum woni. Idan kanjum Imam Maliki wanyi ɗe. Amma to ɓii Aadamaajo suumaaki ɗe ɓaawo suumaye malmal, sabbitini ɗe, walla bo suumi ɗe be sirri deydey hande walaa annduɓe nder jahili'en, ɗo man kam Imam Maliki wanyay ɗum. Ngam man waɗi riwayaaji goɗɗi ngaddi Imam Maliki be hoore mum ɗonno suumo ɗe, lakin o ɗo haɗa yimɓe ngam taata yimɓe pamra ka pamrol kallungol. Na'am, haanay ɓii Aadamaajo jokka ɗe ɓaawo juulgo, munya seɗɗa hande ɓaawo man, mbi'en hande mbarjaari maaje ko ɗe naafila bo, Allah ceniiɗo on mari, wallahu yudha'ifu man yasha. Allah ceniiɗo hande sowanta mo yiɗi. En mbino hande haa yoɓre bo, to ɓii Aadamaajo woodi yoɓre dow muuɗum, ko ɓurata kam o yoɓa. E to lattake hande o heɓaay bo, mbi'en mo to hande heɓaaki bo, o suumo sitta Shawwal, ngam annabiijo qayyani ɗe be lewru Shawwal man. E hande joɓe maako bo Allah ceniiɗo wi: "Fa iddatun min ayyamin ukhar", limgal nyalɗe goɗɗe feere. Idan woodi fa'idaaji feere feere, fa'idaaji jeego her ɗo Ibn Rajab al-Hanbali waddi ɗo. Idan inchallah en kontinan jooɗe meeɗen banni. Inchallah, subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.